Tu già prima che io entri, sei non là dietro e ne dici di tutti i colori Ma che coi ridicola, ridicola, ridicola con quel piatto finto che piangi a secco, senza lacrime Ma non ti guardi, e non c'è una lacrima, ma non ti vedi Lei non ce la fa più perché ovviamente a te questo signore non ti è mai piaciuto, la verità è questa, bugiarda Anche questo signore, l'ha tenuto tanto per, perché io mi dico, tu la devi finire, la devi sederti, vai a sederti No bugiarda non me lo puoi dire Sei bugiarda, bugiarda fino a volte, dal primo giorno che sei bugiarda, te lo dirò tutta la vita, io te lo permetto Ma lo dirò tutta la vita, sei una gran bugiarda No ma bugiarda perché cosa? L'ha tenuto tanto per, perché tu non hai avuto interesse dal primo istante che l'hai visto Poi siccome l'hai trovato un uomo intelligente, ok, che ti ha sbugiardata e allora non ci stai E la rabbia ti fa piangere, ecco il quadro qual è Cioè guarda, tu proprio non c'è, ma tu ne avessi azzeccata mezza Sì, ma tu non l'hai azzeccata mezza, non io, perché io ci vedo lungo, bella mia Che prima di diventare aceto sono stata vino, bella mia Ma bella mia lo dice qualcun altro, non a me, è bella mia, hai capito? Ecco, no, basta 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 Grazie a tutti